Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үтүө санаа талисманын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар оҥороллор. Аммалар анал байыаннай дьайыы кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар көмө аахсыйаларынан аахсыйаларын тохтоппоттор. Ол курдук бу күннэргэ Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Үтүө санаа талисмана диэн аахсыйаҕа кыттыстылар. Акция ис хоһоонунан оҕолор төрөппүттэрин, учууталларын көмөлөрүнэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар талисман оҥорон ыытыахтаахтар. Бу оҕолор бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут талисманнара буойуттарга ананар. Оҕолор сүрэхтэрин сылааһын, кинилэр болҕомтолорун уонна кыһамньыларын иҥэринэн кимнээх тустарыгар анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьалларын өйдөтөр сыаллаах. Биһиги баскы класстан 11 класска диэри талисман добра диэн акция кытта дьот. Онно это төһө бар кыахпытынан сээки ыыта дьот. Ас, таҥас, ити хомуйан, ити төһө кыалларынан. Онон бу акцияҕа атын оҕолору кытыныы диэн ыҥырабыт, эрэнэбит.